Bonjour, bienvenue. Merci d'avoir rejoint le débat en ligne du 39e Festival Jean Rouge pour le film Le projet de mariage. Thanks very much for joining us for this Q&A of the film The Marriage Project, which is presented in the international competition. And I'm really very happy to welcome Atiye Atazadeh and Essam Eslami, who co-directed the film. They both join us from Iran. Hello. Hi. And Hi. I'm also very happy to welcome Eliane de la Tour and Mina Saidi Charouz. They will moderate the Q&A. Both of them are anthropologists and filmmakers. Donc, je remercie beaucoup Atiye Atazadeh et Essam Eslami de nous rejoindre pour ce débat. Le débat va être modéré par Eliane de la Tour et Mina Saidi Charouz, qui toutes deux sont anthropologues et cinéastes. Donc, nous allons avoir un premier temps d'échange entre ces quatre personnes, puis nous vous passerons la parole. Vous pourrez la prendre en cliquant sur la petite main bleue qui est en bas ou bien en envoyant des questions par le chat. So after a first discussion between the four of us, then we will open the discussion to the audience, and they can raise their electronic hands or send a written question by chat. So we can now open the discussion between the four of you. Donc on ouvre la discussion maintenant entre Mina, Eliane, Atiye et Sam. Peut-être, Eliane, tu veux commencer par une première question ou commentaire sur le film. Alors bonjour, je suis très... Ah, le son. Moi, j'ai pas le son. Non, moi non plus. Et remets, vas-y. Là, ça va? C'est bon, ouais. Bonjour et merci de m'avoir invité pour ce débat qui concerne un film, le projet de mariage que j'ai beaucoup aimé. J'ai été très surprise, étonnée et enthousiasmée par la manière dont le récit est fait et la position aussi éthique des deux réalisateurs que j'ai trouvé sur un style qui est compliqué à tenir, mais qui le tient jusqu'au bout. Nina, quand tu veux que j'arrête pour traduire. Mina? Eliane, là, ça va. Enfin, si je laisse, je traduis au fur et à mesure, ou bien tu préfères que... Si tu veux, je continue. Si tu veux, D'accord. Bah, continue là. Là, c'est bien parti. Ouais. Et ce qui est derrière ce cinéma et cette posture éthique, c'est en fait arriver à tenir un regard sur des gens dont on voit qu'ils sont extrêmement abîmés. On le voit physiquement, ils ont tous des grandes marques de visage, plus de dents, des corps rompus par la souffrance. On sait tout de suite qu'ils sont dans un hôpital psychiatrique. On comprend très vite qu'ils ont des maladies très importantes, puisque on voit à un moment donné un des médecins en chef dire que cet homme-là, il s'agissait de Seyfullah, ne serait pas debout devant nous s'il ne prenait pas les doses quotidiennes d'un certain médicament pour écrêter ces crises. Donc on sait tout ça, et en même temps, par la narration même du film, on est avec des gens qui sont dans une forme de normalité, d'existence quotidienne, qui se posent des questions que tout le monde se pose en dehors de ces murs, qui sont des questions relatives à l'amour, l'apparence, la manière de conduire des fiançailles, les rêves,
ces relations entre les femmes autour du maquillage, enfin des choses que l'on rencontre comme ça et qui sont des problèmes de l'humanité, je dirais. Et ce que j'ai aimé dans ce film, c'est que de pouvoir rendre ces gens abîmés dans cette humanité, avec ses souffrances, avec ses petits bonheurs, avec cet ordinaire de la vie. Alors, j'aurais après une question à poser là-dessus. Voilà, ça, c'est un premier commentaire. D'accord, je vais essayer d'être fidèle et leur donner ça. میگه من خیلی از این فیلم خوشم اومد و خیلی منو متعجب کرد که چطور این روایت رو شما جلو بردیم و مخصوصا رفتار اخلاقیتون رو. حالا من عجوش که نمیفهمین بگیم من توضیح بهتره. رفتار اخلاقی شما به عنوان کارگردان برای توی یک محیط سختی مثل این بیمارستان روانی و پشت این رفتار اخلاقی یک نگاهی هست خیلی انسانی به روی آدمایی که خیلی آسیب دیدن. معلومه که خراب شده همه چیشون، بدنشون، صورتشون و خیلی زود میفهمیم که در یک بیمارستان روانی هستن و حالشون هم خیلی خرابه. اون دکترم یه موقع میگه اگه این قرصاشون رو نخورن هیچ، حالشون خیلی بده. برای همین ما زود میفهمیم که واقعا اینا تو شرایط سختی هستن. ولی این روایت این فیلم یک طوری این آدما رو تو شرایط طبیعی نشون میده، تو روزمره، مثل ما، مثل تمام دغدغه هایی که هر کسی میتونه داشته باشه، مثل عشق، آرایش زنا، زیبایی، مسائل روزمره دیگه، تمام مسائلی که انسانیه و بهش و به این آدمای بعد انسانی میده با نگاه شما. و میتونیم که و شما تونستین آدمای خیلی آسیب دیده رو خیلی راحت نشون بدید. حالا این یک سوال داره از شما که میخواد اینو با این توجه به این چیزایی که گفت یک سوال داره. Tu peux donner la question? La question, autant le film tel que je viens de le décrire m'a paru très fort, avoir une force intrinsèque très grande, autant le dispositif dans lequel il est inséré m'a posé un abîme de questions. Parce qu'il est comme un bijou est serti, il est serti à l'intérieur d'une histoire personnelle de Eslami, c'est ça? Est-ce que c'est la réalisatrice qui est là, qui raconte son histoire personnelle avec son mari? Oui. Voilà. Elle raconte ce qui lui est arrivé. Voilà. Donc, c'est cette histoire personnelle qui est racontée dès le début, puis ensuite qui ponctue la narration. Je n'ai pas compris pourquoi il y avait besoin de ce ressort-là qui n'est pas traité et qui tombe à l'eau. C'est-à-dire qu'on est à mi-chemin tout le temps. C'est-à-dire on comprend du coup sa motivation comme une sorte de note d'attention. Voilà, ça m'est arrivé, donc ça m'intéresse. Mais dans le cours narratif du film, ça retombe complètement. Même quand elle reprend la parole, on ne sait pas ce qui lui est arrivé. On comprend qu'elle a peur de revoir son mari dans un asile de fous, qu'elle s'en est séparée, qu'il est parti dans un asile 4 ans après. Mais au fond, on ne sait rien, quoi. Et je n'ai pas... je me suis dit que c'était un truc, mais qui reste en chemin, qui n'aboutit pas et qui n'apporte pas pour moi, ou plutôt la question c'est qu'est-ce que ça apporte au film tel qu'il est tourné à l'intérieur de cet hôpital psychiatrique là, où n'est pas son mari. Qui n'est pas, pardon, ta dernière phrase? Cet hôpital psychiatrique là, où n'est d'évidence pas son mari. Donc il n'y a plus aucune relation entre son mari qui est dans un hôpital psychiatrique quelque part à Téhéran et cette histoire-là. Il n'y en a plus, quoi. Il n'y a plus de lien. Oui. Et donc, soit, pour moi, j'ai envie d'en savoir plus sur son histoire à elle, pour que ça puisse porter le film mieux, soit, pour moi, ce n'était pas indispensable et incompréhensible quand ça arrive. این مسئله به اصطلاح
نقش شما کارگردان که میگه که همین صدای کارگردان زنه که شما عطیه خانم هستی، میگه این فیلم خیلی قویه ولی برای من سوال انگیزه. یک سوالی رو و اون روایت کارگردانه که یه داستانی رو شروع میکنه از داستان خصوصی خودش، ولی تا آخر هی اونو داستان پیش میکشه ولی یهو میفته و این ما رو به جایی نمیبره و این داستان همش نیمه کاره میمونه و مبهم و یه جایی ما میگیم که خب این شاید انگیزش بوده ولی این انگیزه پرداخته نشده توی به اصطلاح توی این فیلم و حتی آدم فکر میکنه که دیگه اون آدم دیگه یه جای دیگه است و اون داستان تموم شده و الان با اینجا ربطش رو خیلی نمیتونیم درک کنیم. یه جاهایی میفهمیم که این انگیزه اصلی شماست و اون جالبه ولی توی فیلم این دیولوپ نمیشه به اون صورت. Qu'est-ce que... Il y a une autre question aussi ou... Donc c'est bien déjà s'ils peuvent s'exprimer là-dessus. عطیه شما. من سوال یعنی در واقع متوجه سوال نشدم. یعنی میگه راجع به این موضوع حرف بزنید که این داستان چرا مثلا هی مثلا مطرح کردید ولی خیلی اونو پرورش نداد. یعنی ما آخرش دقیقاً نمیفهمیم که این داستان چی بوده داستان شما ولی میفهمیم که یه چیزی پشته که انگیزه شماست. حالا هر چی که راجع به این بگی جالبه هر چی باشه. Okay, thank you very much for your comments. If you know, I think you know, we at the first when we wanted to do the edit, we were very doubtful about having this personal narration in the film or not, because also, you know, both of us has some personal involvement with this issue, so we were not sure if we wanted what we wanted to add to this story. We know that you know it was we wanted to narrate a love story, and we wanted, as you mentioned, we wanted to show that you know, this place can be a metaphor of our society, bigger society, and what happens here can happen everywhere. And you know, it has different layers, but it was one point that we understand that maybe just showing the story of the film with these people, it doesn't tell everything that we wanted to say, and we needed to have more layers to you know, to put it in a more expanded you know, field, to give more meanings to it. That's where we decided to add this personal narrative. It was first, you know, we think yes, it was first the we wanted to tell the motivation of I mean, one of the directors, and also we wanted to show how this you know, close the relationship happens between me and the subject, how it is you know, it wasn't just a motivation. We wanted to add maybe more meaning, more layers of meaning to the film. That's why we added. But we, you know, you should never forget that it wasn't me who was the main character of the film. You know, the director or me in the film, it was just some glances to another word which can which is also related to the main characters. So that's why we didn't tell more or show me more. If you could add من دو تا نکته رو می‌خواستم اضافه کنم. مینا جون به فارسی میگم اگه لطف کنید شما ترجمه کنید.
یکی این که اضافه شدن داستان عطیه این حس رو برای من ایجاد، یعنی من میخواستم این حس رو منتقل کنه که همه ما چقدر نزدیکیم به این دنیا و درسته که اینجا یه جزیره بسته است، یه دنیای بسته است، ارتباطش با خارج از خودش قطعه، ولی چقدر خود ماها در واقع نزدیکیم و چقدر ماها خودمون در معرض این زندگی یا در معرض این در واقع مشکل میتونیم باشیم. یه نکته دوم این که ما فکر کردیم وقتی که قراره ما درباره عشق، یعنی در واقع خصوصی ترین لحظات آدم‌ها، خصوصی ترین داستان‌های زندگی آدم‌ها حرف بزنیم، وقتی این اجازه رو می‌خوایم به خودمون بدیم، باید این شجاعت رو هم داشته باشیم، در واقع این امکان، در واقع این اجازه رو بدیم که داستان خودمون هم داستان در واقع خصوصی پنهان زندگی خودمون هم آشکار بشه. یعنی ما فکر می‌کردیم که اضافه کردن داستان عطیه، این عطیه و من و سحر و سیف الله رو در یک لول قرار میده و همه رو موقعیتمون رو نزدیک به همدیگه میکنه. Traduis l'anglais. Mina, je traduis l'anglais et tu traduiras Oui, le... oui, tout à fait. Oui. Donc, tout d'abord, je dois dire qu'on a été assez... On a douté longtemps de savoir s'il fallait justement mettre cet angle plus personnel dans le film. Il se trouve qu'on a tous les deux une histoire personnelle qui est en relation avec cette institution ou avec la psychiatrie, mais on n'était pas sûr qu'on voulait le mettre dans le film. Finalement, ce qu'on voulait raconter, c'était principalement une histoire d'amour et aussi une métaphore de notre société. Mais on s'est dit que c'était intéressant d'ajouter en quelque sorte une strate de sens supplémentaire et en quelque sorte, oui, de donner plus de sens, d'étendre un peu. Et c'est pour ça qu'on a mis mon histoire personnelle dans le film. Et à la fois pour montrer notre motivation, mais ce n'est pas uniquement une motivation, c'est plus fort que ça. C'est pour montrer à quel point on a quelque chose de très proche et de très personnel par rapport à ce sujet. Oui. Alors, Sam, il ajoute que lui, il trouvait cette idée très, très bien que Tia raconte son histoire et qu'on s'implique nous-mêmes parce que d'abord, c'est pour donner cette notion de proximité, c'est-à-dire qu'on a tous les mêmes problèmes. Il n'y a pas des gens qui sont hors de la société et d'autres dedans. Nous sommes tous, nous pouvons avoir tous les mêmes problèmes. Donc ça, c'était important de le signifier. Et aussi, il voulait, par rapport à leur idée éthique, était de montrer aussi leur intimité, puisqu'ils rentrent en quelque sorte dans l'intimité de la vie de ces personnes qui sont internées et qui sont... donc, il est question de l'amour. Et bon, je pense que surtout en Iran, on rentre dans l'histoire intime des gens. Eux-mêmes, il fallait qu'ils se mouillent un peu et qu'ils donnent aussi des choses d'eux pour que ça soit équitable. C'est ce qu'il a dit. Merci pour ces réponses. Mais pour autant, je dirais comme ça, de manière un petit peu à l'emporte-pièce, je dirais que pour moi, les notes d'intention, c'est pour les producteurs. Et que le film, c'est autre chose. Et qu'on n'est pas obligé de démontrer ses intentions pour faire un film. On les sent par le fait même de filmer d'une certaine manière, par une manière de poser son regard. Une note d'intention, ça n'est pas une démonstration. C'est juste donner confiance à des financiers, à des producteurs. Pour moi, c'est à part. Et si véritablement, ils avaient envie de montrer, comme ils le disent, leur implication et leur engagement dans cette histoire de la folie, à ce moment-là, on est totalement à mi-chemin parce que c'est à peine esquissé.
On sait juste que Atié a épousé quelqu'un dont elle s'est séparée. Et au bout de 4 ans après cette séparation, cet homme est parti dans un hôpital psychiatrique. Point à la ligne. On ne sait rien d'autre. Donc, ce n'est pas une vraie implication. C'est juste une petite accroche. C'est une petite accroche. Et c'est pour ça que je trouve dommage qu'ils soient restés au milieu de l'eau. Ils n'ont pas fait de choix. Moi, je pense que le vrai choix, ça aurait été ou bien de se faire confiance à eux-mêmes dans leur manière de filmer, où on voit tout ce qu'ils disent. On n'a pas besoin qu'ils nous l'expliquent. On le voit, ça se sent. Le film est comme ça. Il est en empathie complète avec les malades, comme je le disais au début. Ou alors, il fallait traverser la rivière jusqu'au bout et qu'on en sache beaucoup plus sur l'histoire de Atié avec son mari. Et deuxièmement, que ça puisse ce qui n'est pas évident, que ça puisse se croiser à l'intérieur du fil rouge du film. Hein. Voilà. خب این خانم حالا میخواد مثلا عمیقاً وارد موضوع بشه دیگه، چیز انتقاد نیست، داره سعی میکنه که مدار je dis que c'est pas une critique, c'est une façon d'aller plus loin dans la discussion, quoi. C'est pas, donc je leur explique, je mets cette phrase introductive. میگه که از جواب تو خیلی ممنونم، ولی که من برام باز چیز نیست، من قانع کننده نیست به اون صورت، چون که من احساس میکنم وقتی که آدم انگیزش رو میخواد بنویسه، این برای تهیه کننده ها خوبه که مثلا بگی انگیزه من چیه برای این کار، ولی اون فیلم باید خودش اونو نشون بده. یعنی انگیزه رو شاید اینقدر اعتماد به نفس شما زیاد باشه که که این با تصویراتون، با فیلم، با داستانتون، با داستان فیلم بتونید اون چیزی که پشتشه اونم نشون بدید. ولی اینجا یعنی 2 تا انتخاب داشتید، یا اینطوری، یا اینکه کاملا این داستان جلو می‌بردید و یه جایی این 2 تا داستان به هم گره می‌خورد و به هم نزدیک می‌شد که این خب کار سختیه و خودش قبول داره که چیز مثلا آسونی نیست. و همین این دو راهو پیشنهاد می‌کردم. نظر شما چیه راجع به این موضوع؟ روی این موضوع فکر کرده بودین یا؟ اوکی سو حسام تو بگو. نه من فقط میخواستم بگم که برای ما هم انتخاب سختی بود. یعنی ما هم خیلی فکر کردیم که آیا فیلم نیاز داره به این داستان یا نه، ولی در نهایت احساس کردیم که این فیلم نیاز داره برای اینکه باید بخشی از هویت فیلمساز وصل بشه و متصل بشه به فیلم. یعنی دلمون می‌خواست این اتفاق بیفته و قبول دارم که میتونست حالا واقعا 1000 راه دیگه برای مونتاژ این فیلم وجود داشت و برای اضافه کردن داستان عطیه یا اضافه کردن داستان زندگی من، ولی ما دلمون می‌خواست که در واقع این فیلم مشخص بشه که کی پشت دوربینه و اون آدمی که پشت دوربینه چرا اینجاست، چرا اومده اینجا. برای ما مهم بود. درسته بخشش در واقع برای گاهی این توضیحات و این انگیزه ها فقط برای پروپوزاله و فقط برای تهیه کننده هاست، ولی ما میخواستیم بیشتر از اون در واقع خودمون دلیل حضورمون اونجا و علت این که 2.5 سال ما همراه این کاراکترها داریم حرکت میکنیم و میریم، میخواستیم که یه خورده عمیق‌تر توی فیلم حضور داشته باشه. عطیه تو هم اضافه کن اگه چیزی به ذهنت میرسه. نه همینو میخواستم بگم، بذار ترجمه کنم. Alors il dit que c'était un choix difficile aussi pour eux, parce que je demande si vous avez quelque chose à ajouter là-dessus. Il dit que c'était un choix difficile, mais ils se sont demandé vraiment s'il y avait besoin de ce dispositif, mais ils ont finalement décidé de s'aventurer sur cette voie qui n'est pas facile,
mais ils ont senti vraiment ce besoin de se montrer derrière la caméra, peut-être une façon de légitimer et justifier leur présence, mais surtout de montrer qui ils sont et de se dévoiler un petit peu par rapport aux autres qui se dévoilent aussi devant la caméra. Elles disent peut-être que c'est pas réussi, mais en tout cas, pour nous, c'était important d'essayer. خیلی ممنون از جوابای چیزتون. نکنندم. Donc, خب on laisse le débat aux spectateurs. Ina, tu as peut-être une question parce que tu as... Oui, moi je demanderai d'abord et après je vous dirai. Non, mais moi c'est par rapport à cette institution. C'est vrai que cette institution est reçoit les gens extrêmement pauvres, en fait. C'est pas n'importe quel hôpital psychiatrique. Ce sont des gens, franchement, tout à fait abandonnés, sans famille, qui vivent une double peine. Ils ont personne et en plus, ils ont des personnes qui sont là, décidées pour eux, parce qu'ils sont dans une détresse. Et je pense que je voulais savoir, est-ce que cette situation-là était choisie par eux pour montrer peut-être cette situation où les institutions qui décident pour les gens qui n'ont rien, quoi. Ils sont complètement aucun soutien dans leur vie et ils dépendent complètement d'eux. Et je voulais savoir comment le choix de ce centre, pour eux, qu'est-ce que ça a représenté aussi. می‌خواستم ازتون بپرسم که این جایی که شما انتخاب کردین سرای احسان یه جای خیلی خاصیه، یعنی واقعا آدمایی که هیچ کسو ندارن توی خیلی، یعنی هم فقیرن هم مشکل روحی دارن، یعنی واقعا کسایی که دیگه هیچ کسی پشتشون نیست جز این جای سرای احسان. و این انتخاب اینو می‌خواستم بدونم برای شما چطوری بوده که یه همچین جایی رو انتخاب کردید که توی جامعه مثلا برای انتخابش چه چیزی برای شما عمیقاً اهمیتش بوده؟ عطیه میخوای شما بگی چیزی؟ من فکر فارسی جواب بدم یا انگلیسی فرق نمی‌کنه؟ بگو انگلیسی بگو. You know, actually, it was this place. I suppose we didn't choose it. The place chose us because actually Hessam was involved with this place some years ago. He was making like some little documentaries for them in like recent 3 years. I mean, before beginning the film. And when I go there, we suddenly see that this project is happening there, so we catch the idea. You know, really, it wasn't. I suppose it wasn't our decision. It was the place decision or the project decision to have with them. And it was I should mention that we really for years, because we cooperate with each other for many years on other projects, especially some projects on this you know, mental health issues. So we knew each other's from before, and we know our each other's interest in these issues. So when it happens, we just follow the you know, follow the subjects. Yeah, I think so. Hessam. چیزی که میتونم به حرفای عطیه اضافه کنم اینه که خب در واقع دوست داشتیم درباره بیماری روانی در واقع کار کنیم، ولی میخواستیم جایی باشه که در واقع این آدم‌ها برای مدت زمان طولانی نگه داشته بشن.
به خاطر اینکه خب خیلی وقتا رابطه عاشقانه و رابطه عاطفی و جنسی بین آدما، بین بیماری روان وجود داره. وقتی که مرخص میشن میرن کنار خانواده‌شونن و یک شکلی از روابط وجود داره، ولی اتفاقی که توی سرای احسان خیلی خاص بود که این آدم‌ها برای سالهای خیلی طولانی اینجا باقی مونده بودن و هیچ گونه ارتباط عاطفی نداشتن. و این در واقع هیچ گونه ارتباط منظورم عاطفی با جنس مخالف و هیچ ارتباط جنسی نداشتن و این یک شرایط خیلی ویژه‌ای بود. شرایطی بود که خب همیشه هر جایی اونجایی که ما میدونیم توی اولین بار بود همچین اتفاقی داشت میافتاد و این اهم فکر می‌کردیم که داریم یا از یک رخدادی داریم فیلم برداری می‌کنیم که برای اولین بار داره توی ایران رخ میده و ممکنه تا سالهای بعدم دیگه همچین اتفاقی نیفته و این ثبتش برای ما خیلی مهم بود. Barbarine? Oui, j'y vais. Donc, en fait, on pourrait dire plutôt que c'est le lieu qui nous a choisis, plutôt que nous qui avons choisi ce lieu. Il se trouve qu'Essam avait travaillé dans cette institution quelques années auparavant pour un petit documentaire qu'il avait fait là-bas. Et quand moi j'ai découvert le lieu et le projet, on a tout de suite su qu'on allait le filmer. On avait déjà collaboré tous les deux sur différents projets liés à la psychiatrie et on connaissait bien en fait les intérêts communs qu'on avait sur ce sujet et voilà, donc en fait c'est vraiment le lieu et le projet du médecin qui a pris la décision pour nous. Oui. Et ça me dit que cet endroit est vraiment intéressant parce que justement, comme ce sont des gens qui ne sont abandonnés, enfin, ils n'ont aucune famille, aucun lieu, et en plus de leur maladie, ils sont amenés à rester toute leur vie là. Et ça, c'est un cas complètement particulier parce qu'il n'y a pas d'autre endroit où les gens sont internés à vie. Et c'est pour ça qu'ils savent que pendant toute une... il y a une durée, ils vont pas sortir, ils savaient que ces personnes allaient de toute façon être là, d'une façon pour pouvoir aussi s'approcher d'eux, parce qu'ils ne sont pas juste de passage au moment d'une crise ou quoi, ils restent toute leur vie là. Et surtout qu'ils vont toute leur vie ne pas avoir de relation homme-femme. Donc ça, c'est un cas très, très particulier qui les a intéressés. Et de voir qu'est-ce que ça fait quand toute la vie on est condamné à ne pas avoir de relation avec le sexe opposé et que ça soit l'institution qui décide de les marier, de faire des expérimentations de mariage. Donc, ils se sont dit c'est vraiment quelque chose à enregistrer dans c'est un phénomène qui est unique. Lui a le caractère de pérennité de leur séjour là-bas. C'est étrange qu'il soit... Il y a quelque chose qui est montré dans le film qui donne un sentiment d'étrangeté. C'est, on sent cet abandon, on sent qu'ils sont au bout du chemin de leur vie alors qu'ils sont encore jeunes, parce qu'ils sont abîmés et seuls. On sent la solitude très très grande des uns et des autres. Et en même temps, on pourrait se dire, bon, ils sont abandonnés, mais au moins, il y a une forme dans cet abandon de liberté. Je suis abandonné, mais je fais ce que je veux. Mais non seulement ils sont abandonnés, mais ils sont abandonnés avec des murs qui n'arrêtent pas de pousser autour d'eux. Et on voit ces scènes bouleversantes où Marjane demande au couturier « je voudrais te prendre la main » et lui est totalement pétrifié à l'idée que juste elle mette sa main sur la sienne en disant « on n'est pas mariés ». Donc il y a à la fois cet abandon et en même temps tout à coup le mur pousse parce que le mur est en eux quoi en fait. Et c'est pas un mur de la maladie, c'est un mur social, c'est des normes qui les enferment plus que la maladie on dirait. De la même manière, quand le médecin convoque Sahar et Seifwal, il leur dit
mais dites donc, il faudrait que vous arrêtiez de vous donner la main comme ça en public. Et lui répond, mais écoutez, docteur, ça fait 14 ans qu'on se connaît. Et c'est sidérant, quoi. C'est-à-dire que ce projet qui est montré comme une sorte d'expérimentation unique et libératoire, en quelque sorte, puisqu'on libère des affects à travers ça, en fait, on voit bien que rien ne peut le faire fonctionner parce que le mur est à l'intérieur des gens, aussi bien les patients que les médecins. میگه این برای من خیلی جالبه که احساس میکنم این بیمارای روانی آدمایی که طولانی مدت اونجا و آدم فکر میکنه که آخر زندگیشونه، خیلیشون جوونن ولی آدم فکر میکنه که رسیدن به آخر عمرشون و اینو توی فیلم خیلی خوب ما حس میکنیم. و چیز دیگه که میبینیم اینه که پر از دیواره اینا، یعنی 2 تا مسئله دارن. یکی همین مشکل اینه که ولن جورایی، یکی هم که دیوارای دورشونن که هی بیشتر و بیشتر میشه و خودشون هم حتی یه دیوارایی رو به وجود میارن که مثلا وقتی که دست همو میگیرن این میگه ازدواج نکردیم دست همو نگیریم، مثلا خودش تو ذهنش این دیوار رو به وجود میاره و این باعث میشه که این شرایطشون هی سخت‌تر بشه چون که این دیوارها هی بلندتر میشه. Je voudrais juste rajouter que je parle bien de personnes qui sont toutes d'âge plus qu'adultes. On ne parle pas de jeunesse là. C'est pour ça que c'est tellement surprenant. یه چیزی که خیلی تعجب انگیزه اینه که اینا نوجوان نیستن ولی یعنی آدم یادش میره که اینا آدمای بزرگن و سنای خیلی سن کوچیکی ندارن و این خیلی عجیبه چون که این حس تو آدم تداعی میکنن که اینا بچه مثل بچه هم. بله. خب یه اتفاقی که من میتونم یه چیزی بگم یا ادامه درست در واقع سر احسان ویژگیش همینه، در یک مسیر یک طرفه است، یعنی آدما وارد میشن ولی خارج دیگه نمیشن، یعنی خروجشون دیگه فقط با مرگه و این خب این شرایط خیلی خاص میکنه به خاطر اینکه این آدما بعضیشون 10 سال 15 سال 20 سال تو این در واقع مؤسسه زندگی کردن و قبلش نوجوان بودن وقتی که از خونه هاشون در واقع رونده شدن و اومدن اینجا و این باعث شده که یک جوری روابط اجتماعی و عاطفیشون در همون سطح نوجوانی باقی بمونه، یعنی هیچ تجربی نداره. درسته که بعضیشون 30 سال 40 سال یا 50 سال دارن اما به دلیل اینکه در اون سن پایین از جامعه طرد شدن انگار که در همون نوجوانیشون باقی موندن. Oui, c'est ce qui est très touchant dans ce lieu, dans cette maison Ehsan, ce centre, c'est que c'est vraiment ça se passe avec un sens unique, c'est-à-dire à un moment donné ils rentrent et souvent ils sont très jeunes et ils ne sortent jamais de là, qu'à leur mort, donc ils restent toute leur vie, mais comme ils sont rentrés à un moment donné, souvent dans leur jeunesse ou à un moment où ils étaient encore tout jeunes, ils restent à ce niveau-là puisqu'ils n'ont aucune expérience sociale et ils restent au stade de puéril, quoi, un petit peu de cette jeunesse-là, même s'ils ont l'âge qui avance. Comment, par exemple, si on prend la famille de Marjane, comment son frère et son père, alors qu'elle a 43 ans, peuvent empêcher cette mari, quand même. C'est affreux, je suis d'accord avec toi. Pour moi, c'est vraiment une double peine, c'est-à-dire on les abandonne et après on les empêche de se marier. C'est vrai que là, c'est le point le plus injuste qu'on sent dans ce film, c'est à propos de Marjane. میگه که مرجان چقدر بده که این چرا چند سالشه ولی هنوز برادرش باید تصمیم بگیره براش. منم میگم آره این موضوع مرجان اتفاقا خیلی برای منم میگه، یعنی 2 تا این از 2 جا باید بهش ضربه میخوره، یکی اینکه ولش کردن، یکی اینکه اجازه نمیدن موقعی که میخواد ازدواج کنه، یعنی این 2 تا مشکل داره و این خیلی توی فیلم سوال برانگیزه.
حالا مثلا که این چرا برادرش باید برش انتخاب چیز کنه؟ جوابش چیه؟ خب ببینید دادگاه در واقع وقتی که دادگاه این افراد رو به عنوان بیمار روانی و به عنوان در واقع دیوانه حالا در واقع اطلاق میکنه، لیبل دیوانه بهشون اطلاق میکنه، تمام حق و حقوق ازشون گرفته میشه. یعنی اینا دیگه نمیتونن تصمیمات قانونی از زندگیشون خودشون نمیتونن بگیرن، حق رأی ندارن، حق ازدواج ندارن، طلاق ندارن. اگر حقوقی داشتن یا اگر ارثی در واقع بهشون رسیده، امکان دخل و تصرف تو اون پول براشون وجود نداره و باید در واقع یک نفر از اعضای خانواده به عنوان قیم، به عنوان در واقع چی میگن مثلا گاردین در واقع براشون مشخص بشه و اون آدمه که میتونه برای اینها تصمیم بگیره و این خودش برای در واقع برای مرجان خب خیلی شخصه خیلی پیچیده تر میکرد ماجرا رو، چون در واقع از همه حمایت‌های بله برادرش قیم شده بود. بله به خاطر اینه که این در واقع این همونجوری که خودتون هم گفتید این پیچیدگی رو خیلی بیشتر میکنه، چون این آدم حمایت خانواده رو از دست داده، اما حق و حقوقش رو یعنی هم حمایت رو از دست داده، هم حق و حقوق حتی فردی و تسلط بر زندگی شخصیش رو هم از دست داده. C'est-à-dire, il dit, à partir du moment où le tribunal prononce que c'est la folie chez quelqu'un, enfin, met le label fou, la personne perd tous ses droits. C'est-à-dire, elle ne peut plus voter, ne peut plus hériter, ne peut plus... tout ce qui est décision. Tout ce qui est décision, elle est... et on lui trouve un tuteur. Et dans le cas de Marjan, parce que je lui demande, mais son frère, qu'est-ce qu'il a comme rôle? Il a dit, c'est son tuteur. C'est pour ça qu'il peut décider pour son mariage. Et cette question de les prononcer comme fous, c'est un moment qui bascule leur vie complètement. C'est une décision très... Ça veut dire alors que... Sorry, can I add something else? And I think I just wanted to add that, you know, about in Marjan case, it was, you know, alongside her mental problem, which was not very severe now. You know, according to like Islamic laws, you know, if you wanted to, as a girl, if you wanted to marry for the first time, you should have the permission of your father, or if he's dead, your brother. I mean, so in her case, it was very complicated. Her brother is also, you know, his guardian, as you know, because she's, of course, her mental problems, also because she's a you know, women, and it was that's why it make it very complicated, and they couldn't solve these two problems. Ça veut dire donc que parmi ces patients, ça veut dire qu'il y en a qui ont été placés par les familles à la suite de conflits ou bien un problème judiciaire. C'est ça. دیگه بعضی‌ها رو خانواده‌ها گذاشتن اونجا دیگه، یا بعضی‌ها همه رو تقریبا. C'est la plupart du temps, c'est les familles qui les placent, enfin qui les non, plus. C'est ça. Mais tu voulais traduire, Barberine? Éventuellement, s'il y a besoin, je ne sais pas. Donc, dans le cas de Marjan, ce qui s'est trouvé, c'est que, en dehors de ces problèmes psychiatriques, selon la loi islamique, une femme, quand elle se marie pour la première fois, doit toujours avoir l'autorisation de son père, ou si le père est mort, de son frère. Donc, et là, dans le cas de Marjan, donc son frère est son tuteur, en fait. Aussi à cause de son problème mental, et c'est à lui donc de donner l'autorisation. Et moi, je voulais leur demander justement cette question de
parce qu'ils sont ils doivent suivre les droits communs, les lois de l'institution et les lois de la famille, le code de la famille. Enfin, ils suivent tout, mais ils n'ont aucun droit, mais ils doivent se plier à toutes les contraintes de. Et ça, je trouve que c'est très intéressant à développer, quoi, cette idée de. Finalement, ils sont, comment dire, ils doivent répondre à toutes ces contraintes. من میگم که این یکی از مشکلای اونجا به نظر من اینه که اینا هم قوانین اون به اصطلاح اون مکان همون به عنوان اون نهاد اونه هم به اصطلاح قوانین جامعه است، هم قوانین هم فامیلشون، یعنی تمام اینا رو اینا باید تحمل کنن، ولی خودشون هیچ حقی ندارن. این فیلم خیلی این موضوع رو خوب نشون میده، یعنی به صورتی که خب ممکنه برای همه پیش بیاد یه جورایی که توی نهادی باشن و هم اون نهاد قانونای خودشو داره، هم جامعه، هم خانواده و آخر اینا باید هم به اینا همه جواب بدن و سرنوشتشون به این بستگی داره. من میتونم یه چیزی اضافه کنم؟ آره بگو. مینا جان، دقیقاً به خاطر همین حرفی که شما زدیده که من فکر میکنم این آدم ها، یعنی سحر سیف‌الله و مرجان و محمد رضا، حتی با اینکه مطمئن نیستن از اینکه آیا واقعا خودشون هم حتی در درون خودشون، من احساس میکنم این شک رو دارن که آیا واقعا میتونن ازدواج کنن یا نه، ولی با همه اینها با همه این تعداد نمیاد شک و تردیده، ولی تلاش میکردن بود که فکر میکنم ازدواج کردن به اینها در واقع به اینها هویت آدم عادی رو میتونست بده، هویتی که اینا سالها ازشون از این آدم‌ها گرفته شده بود و به عنوان لیبل در واقع دیوانه بهشون اطلاق شده بود. من فکر میکنم بخشی از این تلاش این آدم‌ها برای این بود که این برچسب ازشون برداشته بشه، با اینکه خودشون هم حتی همیشه این شک رو داشتن که آیا واقعا میتونن از پس ازدواج بر بیان. بعضی وقتا به من و عطیه جداگونه مثلا وقتی تنها بودیم به ما میگفتن که واقعا آیا ما میتونیم ازدواج کنیم، آیا واقعا من، یعنی با اینکه دلشون میخواست. توی فیلم مرجان یه جایی میگه من دلم میخواد بچه داشته باشم اما خودم نمیتونم بزرگش کنم، یعنی خودش هم این ترس رو داره و این احساس عدم اعتماد به نفس رو داره درباره توانایی خودش، ولی باز هم دلش خود ازش خرین که شبیه تر بشه به یه آدم عادی، به یه آدم معمولی. منم یه چیزی اضافه کنم که شما میخواین ترجمه بکنید. من فکر می‌کنم اول فیلم، یعنی تو نریشن چند بار به این اشاره میشه که در واقع شاید عشق اون نیروی باشه که بتونه یه انگیزه‌ای به ما بده برای اینکه از در واقع اون دیوارها، اون قواعد بریم اون برتر. این خب یعنی تو نریشن چند بار گفته شده، تو داستان من هستش و بعد به نظرم این چیزی بود که ما میخواستیم یه جاهایی تو این فیلم ببینیم که دقیقاً شاید عشق تنها نیروییه که میدونین اون انگیزه رو توی ما ایجاد میکنه که حالا هر شکلی از خیلی واژه دیوار رو خوب بکارونن، دیوار رو ما شجاعت پیدا کنیم ازش عبور بکنیم. برای ما اینجوری داشتیم، میدونین اینو کند و کاف میکردیم این موضوع رو. Donc, lui dit que ce mariage pour eux, c'est plus important que l'histoire du mariage même, parce que ça évidemment, ils ont des doutes et ils n'arrêtaient pas de nous dire est-ce qu'on pourrait se marier. En fait, derrière cette question, c'est est-ce qu'on pourrait devenir normal? Est-ce qu'on peut aussi être décidé pour notre vie? Est-ce qu'on peut aussi un jour avoir les mêmes droits que tout le monde? Donc derrière, il y avait cette question qui se posait sans cesse. Et pour ça, cette histoire du mariage prenait une plus grande importance que ce qui était au départ. Et elle dit que c'était aussi montrer que ce mariage était aussi pour eux une façon de dépasser ces murs dont vous parlez tout à l'heure. Et c'est pour ça qu'ils
s'accrocher à cette idée parce qu'elle pensait qu'avec ça, elle pouvait devenir plus fort pour pouvoir franchir ces murs. Et ça, je trouve ça passionnant, cette question-là, parce qu'on la sent, elle est posée dans le film tout le temps. On voit bien qu'ils s'accrochent, eux, à ce mariage pour se dépasser eux-mêmes, dans un espèce d'espoir fou qui est extrêmement touchant. Et moi, par rapport à ça, je me suis posé une question. Je me suis demandé si les deux réalisateurs, comment les deux réalisateurs adhéraient à cette expérimentation de mariage. Parce qu'on est pris entre, d'une part, l'espoir qu'il suscite, qui est extraordinaire, comme vient de le dire Atié, et d'autre part, un sentiment bizarre que ces gens sont manipulés par un médecin qui expérimente des cobayes. Et je me demandais, eux, Atié et Hassan, parce qu'ils ne tranchent pas. Le film se termine comme ça, le mariage n'a pas, l'expérience n'a pas lieu, point, et le film s'arrête sur la danse. Et je voudrais savoir maintenant que le film est terminé, qu'est-ce que eux pensent intimement de cette expérimentation? Est-ce que ils pensent que c'est une libération ou est-ce qu'ils pensent que c'est une manipulation? خب که من به نظر من این چیزایی که شما الان گفتید خیلی مهمه و این در قلب این فیلم قرار داره و مشخصه. فقط این میخواد یه کمی از شما سوال کنه که خود شما چجوری درگیر هستین با این مسئله این ازدواج، که این دو تا جنبه رو نشون میده. یعنی که ازدواج میتونه باعث آزادی اینا بشه، یکی این که اینا مثل عروسکن که در بازی دکترا افتادن و اونا دارن با اینا تجربیات خودشون انجام میدن و این دوست داره که ببینه حالا که فیلم تموم شده با خوشی و تو رقص و اینا، الان که فیلم تموم شد شما خودتون واقعا چی فکر میکنید راجع به این موضوع؟ نظر شما دو نفر چیه عمیقاً؟ حسام من بگم؟ شروع کن. Actually, I think it was, it was really biased feeling. Of course, I'm just talking about myself. I think it's better Hessam talks about himself because, even during this journey, it was lots of moments that we were discussing about this issue, if it's okay, if it's right, if it's wrong, if it's helped them or not. And, it was, I suppose it's my view, it was really, really, really complicated situation to be judged. In my point of view, the whole structure is wrong. So you can't say that, in this wrong structure, if you want to do something right, it results into another wrongness. I don't know if it's true, right word. This, but maybe if you ask, if you ask the people, I don't know, Sahar, Marjan, in their position, they might think differently. So it's really hard for me to judge the whole idea, but this is my perspective. I really think that, from its roots is not right. This, if you put these people under such, borders, such walls, such unhuman conditions, it's side really in humanistic way for them. This is what I feel. And I think it's really, it's really, I can feel it when you live as an individual
in a society, not I mean in an institution, but in society which have different rules, different laws, and it gives you, for example, one point and tell you that you can do this, but under such rules, under such surveillance. I think the freedom should be really freedom. You know what I mean? And I'm really, I really think like this because I'm really happy to have our film in French festival, because of French thinkers really think about these issues a lot, and they talk about it a lot. So this is my point of view, but حسام. خب من یه ذره نظرم متفاوته از نظر عطیه. یعنی در کلیت حرف نظرم یکیه، ولی من فکر میکنم که چون من سالهای زیادی که اینجا رو میشناسم، من نزدیک به 10 ساله که سرای احسان رو میشناسم و اونجا رفت آمد داشتم و روزهایی رو یادم میاد که آدم‌ها بیمارا مهمترین دغدغه‌شون لباس بود. اونها می‌جنگیدن برای اینکه متقاعد کنن مدیران و پزشکان اونجا رو که بهشون اجازه بدن که لباس لباس یونیفرم سرای احسان رو نپوشن و لباس عادی بپوشن، یک شلوار جین بپوشن، یک پیراهن راه بپوشن. برای ما خب خیلی شاید درک نشدنیه. ما میگیم برای کسی که قراره 1 هفته یا 2 هفته تو بیمارستان بستری باشه شاید لازمه که همون لباس بیمارستان رو بپوشه، ولی اگر قرار شد که تو برای 10 سال یا 20 سال یک جای زندگی کنی شاید این حق رو باید واقعا داشته، یعنی حتما باید این حق رو داشته باشی که لباست انتخاب کنی. این مثال برای این زدم که بهتون بگم که آدم‌های سرای احسان برای کوچکترین در واقع خواسته هاشون جنگیدن و من فکر می‌کنم که این مسئله هم که توی فیلم مطرح میشه، مسئله ازدواج، درسته که شرایط غیر انسانیه ولی یک تنها روزنه برای این آدم‌ها که یعنی میتونه یک ذره امید بهشون بده و یک ذره احساس زندگی بهشون بده. وقتی که این بحث ازدواج مطرح بود بعضی از پزشکان اونجا مخالف بودن، میگفتن که یعنی تقریبا همه پزشکان مخالف بودن به جز مدیر اونجا، میگفتن که ما مشکل 2 نفر رو حل کنیم بقیه چی میشن. ولی من فکر میکنم که حتی مطرح کردن بحث ازدواج برای 2 نفر یک به هر حال شکلی از امید رو برای بقیه هم آورده، حسی از زندگی رو برای حتی بقیه هم آورده بود. در اون ایام بقیه هم به خودشون میگفتن ما هم شاید بتونیم بعداً ازدواج کنیم، ما هم شاید بتونیم بعداً با کسی دوست بشیم یا حداقل نامزد بشیم. منظورم اینه که این آدم‌ها برای از صفر شروع کردن و جنگیدن برای کمترین چیزها و من فکر می‌کنم خب این پروژه ازدواج هم میتونست این در واقع یک قدم کوچیکی بود برای رسیدن به یک بخش کمی از حقوق طبیعیشون. Je vais traduire. Après les traductions, je pense qu'on passera aux questions et commentaires parce qu'il y en a pas mal. Oui. So after the translation, we'll see the comments and questions from the audience. Donc pour moi-même, je ne peux bien sûr répondre que d'un point de vue personnel, et c'est vrai que tout au long de la fabrication du film et de ce voyage, on a beaucoup discuté de savoir voilà, si c'était juste, si c'était bien ce projet. Et c'était vraiment compliqué de juger cela, parce qu'en fait, ce que je pense, c'est que c'est la totalité de l'institution, de la structure qui est mauvaise. Et c'est une structure dans laquelle, de toute façon, quel que soit le projet que l'on essaie d'y faire, ça tournera mal. Si vous demandez à Marjane ou à Sahar, peut-être qu'elles diront évidemment quelque chose de différent. Moi, je ne peux dire que mon point de vue. Et je voulais aussi dire que je suis très contente que le film soit projeté en France parce que c'est un pays où de nombreux penseurs ont réfléchi à cela. Et il y a beaucoup de discussions autour de ce sujet. Et voilà pourquoi le film doit être projeté en France. Il semble qu'un peu, il a un avis un peu différent par rapport à la question du mariage dans ce centre. Il connaît ce centre depuis plus de 10 ans et il dit qu'il se rappelle
des moments où les pensionnaires, enfin ceux qui sont là, ils luttaient pour le droit de vêtements parce qu'ils ne voulaient pas les uniformes. Et c'était toute une lutte pour porter des jeans comme tout le monde. Et il a vu tout ça dans ce centre. Puisque quand quelqu'un est de passage, il peut porter les vêtements des uniformes, mais là, ils sont là pour leur vie, toute leur vie. Donc, ça leur posait des problèmes d'être toujours différents des autres. Et il dit, c'est quand je sais comment ils ont lutté pour le moindre de choses, pour la vie, pour avoir des choses de la vie ordinaire. Le projet du mariage fait aussi partie de ça. Ça crée un espoir, ça crée quelque chose pour lequel ils doivent lutter pour l'avoir, pour être comme ressembler aux autres. Et bien que les docteurs, les médecins, ils n'étaient pas pour parce qu'ils disaient que c'était vraiment anecdotique, c'était 3 mariages, ça ne résout pas la question du mariage dans ce centre. Mais lui pense que ça crée une espèce d'espoir en disant c'est possible, on peut changer, on peut arriver à autre chose, on peut être différent, on peut être comme tout le monde. Donc pour ça, il trouvait que ce projet était très, très important. Théo, c'est à toi. Alors, je vais lire quelques questions. Véronique dit, c'est un film extrêmement intéressant. Je suis surprise que les psychiatres aient envisagé un tel projet de mariage entre les patients. Est-ce une tentative spéciale à cet hôpital en Iran ou ailleurs dans le monde? این آقا خیلی از این فیلم خوشش اومده، نمیدونم آقاست یا خانومه، گفته که آیا این به نظر شما این پروژه ازدواج تو جای دیگه هم هست، توی کشورهای دیگه، یعنی یا فقط این توی ایران پیش اومده و توی این مرکز؟ You know, as far as we research and we ask the staff here, you know, one of the things was that because of this cultural issues, this concept of marriage is usually for, for countries like, for example, Islamic countries or some countries which has this culture. People can, because for example, in, I don't know, Europe or the other cultures, you can, when you talk about the emotional or sexual needs of patients, usually you don't need to think about marriage, you know what I mean? So in their culture, they're looking for other methods. So as far as we know, it's just related to this culture, but we didn't find any related to this this experience which was happening anywhere else. At least it isn't very scientific way of doing it. And the manager of this, you know, this place, he was really, it was very, you know, he wanted to even to do it as a scientific project, maybe to develop it and to see the consequences, and to like show it to other cultures like us, or I mean other places. That's it. Hesam, you want to add? حسام جان شما جای دیگه اینو دیدید؟ نه من فکر کنم توضیح خط کافی بود. گویا بود. نه ما هم جایی ندیدیم. Donc c'est aussi une question culturelle, ce mariage qui est lié évidemment à la culture de l'islam, parce que dans d'autres pays, on peut penser que les besoins émotionnels et sexuels des personnes souffrant de maladies pourraient être, on pourrait les prendre en charge différemment sans avoir besoin du mariage. Tandis qu'en Iran, il faut passer par le mariage. Et après, je ne sais pas du tout ce qu'il peut en être dans d'autres pays. Et cette expérience n'est pas vraiment scientifique, même si en fait le directeur de l'hôpital voulait la conduire comme une expérience scientifique et étudier vraiment les conséquences
qui aurait pu en résulter. Merci. D'autres questions? Oui, je vais d'abord vous lire quand même une remarque sur le film de Monique qui dit que le film aborde avec une grande délicatesse la question essentielle du rapport aux autres et du besoin de tendresse dans des conditions personnelles et sociales particulièrement difficiles. Attends, si je dois traduire, il faut me dire ça. Pardon, est-ce que tu peux peut-être la lire? Je ne sais pas si tu veux me laisser sur écoute. Si tu Je te la relis sinon. En bas, tu cliques sur Q et R. Moi? Oui, toi. Ah, d'accord. De Monique. D'accord. C'est Monique, notre Monique, c'est ça? Je pense que c'est notre Monique, mais D'accord. Bon, alors, c'est vrai qu'il aborde avec une grande question sur le rapport aux autres et les besoins de tendresse dans des conditions personnelles et sociales particulièrement difficiles. میگه که خیلی واقعا ممنون از این فیلم که یک با خیلی با لطافت تمام این مسئله مهم رابطه با بقیه رو و نیاز به مهربانی و عشق و در شرایط خیلی سخت که شما نشون دادین و این خیلی قابل تشکره. چیزی از مونیک گفتید. این نوشته این آدمی که اینو گفته اسمش مونیکه، میگم شاید اون مونیکی که بعد این چیزی c'est pas une question ça donc non, c'était une petite transition pour la dernière question. و یکی دیگه میگه که ما être sujet de notre propre histoire mais il semble qu'il n'y ait pas de livre aboli sous la loi de l'islam en Iran. میگه آدم میتونه خودش سرنوشت خودش رو تعیین کنه ولی مثل اینکه توی شرایط کشور اسلامی اینطوری کاملا آزادی اینجوری نیست. خب فکر میکنم I suppose I don't know it's not just about like Islamic rules, it's about culture, you know, in different culture you will have lots of boundaries. And of course, in the countries like us, which is also, I mean, it's religion and also, you know, deep-rooted patriarchal structures. It's really hard to say that I want to do this because you are connected to this whole system of no beliefs and these rules. It's harder, but not impossible, but it's harder, yes. C'est pas uniquement une question de loi islamique, c'est aussi une culture, c'est une religion, c'est aussi fortement enraciné dans une structure patriarcale et c'est très difficile de dire je veux faire ceci ou cela car on est connecté à tout un système de valeurs et à toute une culture. این که انگلیسی گفتی من این سوال داشتم میگم من سوال خودم بپرسم این موضوع صیغه چطوریه در je leur pose juste une petite question oui bien sûr چی؟ میگم مثلا صیغه که مثلا خب توی ایران یه مسئله خب خیلی مخالفن ولی بعضی وقتا مشکل گشاست یعنی بعضی وقتا میتونه توی شرایطی راه حل باشه برای بعضیا برای همین میگم این موضوع توی این خانه احسان زیاد چیز نیست رایج نیست اتفاقا انگلیسی بذار به فرانسه سوالشو بکنم بگم بهشون je demandais pour le mariage temporaire en Iran puisqu'en Iran le mariage temporaire est autorisé et qui est bon, c'est très controversé, c'est une loi islamique qui est très controversée, mais qui peut de temps en temps, dans des conditions particulières, être une solution pour les relations entre hommes et femmes. Donc, j'ai demandé pourquoi est-ce que dans cet hôpital, on ne parle pas de cette possibilité de l'islam, au moins dans cette condition très particulière, sans
puisque les mariages temporaires fixent les cadres d'une relation pendant une durée. Donc, il y a une signature, etc. Et au bout d'un temps, c'est fini. Ça peut être très long, ça peut être un jour, ça peut être beaucoup plus long. Mais c'est un contrat. Voilà. من میتونم جواب بدم به این سال. اتفاقا یکی از پزشکای اونجا توی اون جلسه‌ای که داشتن مخالفت میکردن میخواستن متقاعد کنن مدیر رو که این پروژه رو متوقف کنه، همین راه حل رو پیشنهاد میکنه. یعنی میگه که خب چرا اجازه نگیریم از خانوادهشون وثیقه یک روزه یا مثلا کوتاه مدت براشون نخونیم. اما در واقع جوابی که دکتر میده جواب شماست، در واقع جواب سوال شماست. میگه که ببینید به لحاظ اسلامی این شدنیه، ولی به لحاظ فرهنگی و به لحاظ در واقع فرهنگی که حاکم بر خانواده‌های ایرانیه، این هیچ خانواده قبول نمی‌کنه اینو. و دقیقاً موضوع این فیلم هم یعنی یه بخشی از پیچیدگی پروژه ازدواج همینه. ما یک قواعد اسلامی داریم که یک جاهای مشکل رو پیچیده می‌کنه، یک جایی یک مرزها و خطوط قرمز فرهنگی حاکم بر در واقع خانواده ها رو داریم و همچنین انگی که روی این آدم ها هست توی جامعه و یه قوانینی که مربوط به در واقع دادگاه و مربوط به در واقع مسائل قضایی مرتبط با این بیمار است و هر ستای این در واقع مرزها، هر ستای این دیوارها داره حقوق و زندگی این آدم ها رو محدود و محدودتر میکنه. یعنی مسئله صیغه از نظر اسلامی مجاز کاملا، ولی از نظر خانواده ها پذیرفتنی نیست به خاطر مسئله فرهنگیش. من یه چیزی اضافه کنم به این که اسلام میگه، برای اینکه مثلا البته نمیدونم، شاید برای اینکه واضح ترش بکنم، برای اینکه فکر کنم شاید یک کسی که ایرانی نیست یکم برای سخت بشه اینو بفهمه. من فکر میکنم مثل اینه که خیلی وقتا فکر میکنن توی ایران خیلی راحته که طبق قوانین اسلامی مثلا مرد میتونه 3 تا زن داشته باشه، ولی تو فرهنگ ما این 2 تا زن هم داشتن این بسیار نکوییده است از نظر فرهنگی. صیغه هم دقیقاً همین شکل داره، یعنی اینکه اتفاق میفته اما همیشه پنهان میشه. اگر هم اتفاق بیفته چیز خوبی نداره و در نتیجه چیزی نیست که بشه توی ابعاد بزرگ توی یک انستیتویی که به هر حال روش نگاه‌های اجتماعی هست اینو بشه پیاده کرد. De manière générale, je pense que cette question est importante parce que ça soulève, après je traduirai leur réponse, mais je pense que ça soulève la question des paradoxes en Iran, c'est-à-dire une société qui est plus en avance par rapport aux lois, par rapport aux textes. Et là, ils viennent de le confirmer, c'est-à-dire que ces lois de mariage temporaire est une loi islamique qui est autorisée en Iran. Un homme peut aussi avoir plusieurs femmes, comme la polygamie, mais cela ne se fait pas dans les pratiques, parce que c'est pas bien vu, c'est rétrograde. C'est culturellement pas accepté. Donc, dans cet hôpital aussi, il y a c'est paradoxe, puisque samedi, un des docteurs a proposé, il a dit peut-être ça peut être une solution, puisque c'est complètement légitime au niveau islamique qu'ils puissent se marier pour 1 ou 2 jours ou même 1 mois, être ensemble et après le mariage est annulé. Et les autres ne sont pas d'accord parce qu'ils disent que ce genre de choses ne doivent plus se faire en Iran et que ce n'est pas accepté. Donc c'est vraiment aussi une façon de ne pas revenir sur des lois archaïques, même si ça peut être une solution pour le moment. Et Atier dit que vraiment ça, c'est ce qui se passe dans cet hôpital, ça montre aussi les choses, ce qui se passe dans la société, puisque ces lois, on peut le faire, il y a beaucoup de gens qui font ces mariages temporaires, mais ils le cachent. Ça veut dire que c'est pas, ils profitent
de l'existence de ces lois, mais c'est pas valorisant pour les personnes. Donc même pour ces malades-là, c'est pas eux, ils voudraient le faire, mais ça n'a pas la même valeur que le mariage et ils sont pas, enfin, ils gagnent pas dans la reconnaissance sociale. C'est ça, même si l'islam le permet. Bon, on va peut-être penser à s'arrêter. Je ne sais pas si. I think maybe it's time to. Gaga Hafina Derit, oui, peut-être qu'ils ont des choses à dire. Oui, mais on a le temps. We have time if there is something you want to add to the discussion, you can. من درباره فیلم نه، ولی فقط میخواستم بگم که واقعا افتخار خیلی بزرگه برای من که فیلممون توی جشنواره ژان روش انتخاب شده و نمایش داشته و البته ای کاش، یعنی خیلی داشتم فیلم رو توی سالن سینما که سالنی که خود ژان روش فیلم‌هاشو نمایش میداده اونجا، موزه دونو اونجا در واقع فیلم رو نمایش بدیم. ولی خب برای من افتخار خیلی بزرگه. من سالهای دانشجویی با سختی بسیار بسیار زیاد فیلم‌های ژان روش رو پیدا می‌کردم و می‌دیدم و گاهی توی دانشکده نمایش می‌ذاشتیم براشون و اون موقع هم خب خیلی سخت بود، خیلیشون زیرنویس فارسی یا انگلیسی نداشت، نمیتونستیم، متوجه نمی‌شد. ولی برام بین نمایش‌هایی که تا حالا توی جشنواره مختلف داشته، این جشنواره برام با ارزش‌ترین بوده. Et ça, il dit qu'il veut vraiment ajouter que pour lui, d'avoir été que leur film soit été sélectionné dans ce festival Jean Rouge est vraiment important et significatif pour lui, puisque depuis qu'il était étudiant en cinéma en Iran, il a difficilement trouvé les films de Jean Rouge, il les a trouvés un peu par hasard. C'était pas sous-titré, il n'avait pas tout compris, il a re-regardé, enfin pour lui ça a été quand même toute une relation avec ces films et pour lui c'est sans aucun doute ce festival est le meilleur festival qu'il aurait pu participer en France. Donc il est vraiment très content, mais qui n'est pas là dans ce... Et il avait visité aussi le Cinémathèque avec là où Jean Rouge s'asseyait, donc il se rappelle aussi de cette visite et voilà, il regrette de ne pas être là. I also want to thank you. Actually, as you know, this film is a France and Iran production. Our producer, Etienne Douchard, is French, so I'm really happy that we have this film in French language there, and we really wanted to be there with the producer, with everyone in France who helped us making this film, making this project happens. But unfortunately, this worldwide disaster Corona let us. So we really hope that we could see you all in future with Etienne and all the French people who were the distributor, everyone who were in the back of this film with us. I don't know, maybe one day. Yep. C'était un remerciement également au festival et aux producteurs. C'est une coproduction française. Et effectivement, on aurait bien aimé être tous ensemble. Et Essam avait déjà son billet d'avion presque et son visa quand tout a été fermé et qu'on a dû renoncer à profiter de sa présence. So I would like to thank you, both of you, for your film. We are really thrilled to have it at the Jean Rouch Festival in the competition. Thank you very much. And thank you for joining us. We hope to have a screening in Paris in a theater with your film. With you. Thank you very much. Thank you for having us. Thank you to Eliane Delatour. Thank you to Mina Saidi, Théo, Laurent.
Merci à tout le monde. Merci, un grand merci à Thier et Sam de nous avoir rejoints et également pour leur film qu'on est très fiers de présenter au festival en compétition. Merci à Mina Saïdi, merci Eliane Delatour, merci Théo Ménivard. Et on espère se revoir un jour devant un grand écran avec ce film. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you, Naja. Thank you, everyone. Thank you. Bye. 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 We'll see you Thank you. soon. See you. Yeah, Bye. hopefully. Bye-bye. Bye bye. Bye bye.